Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad community of believers envisions to make disciples among the Kinkana'a people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Dataku sapay kuma ta sigad di sitwasyon di saya sa dataku tan enggay udwani kamantit iwan kumarkaro ay kadadanag din sitwasyon gapuna ta uray din kaman sulsulinak ay ili kaman kuman kibungan ya udumpay at enggay wada di na-record ay kaso di COVID-19. So nga kaman kadadanag titiwa ngay ay adita kun ammo din mapasamak to sin tapin di agaw at adita kun ilibak ay wada din danag mo sino din sitwasyon tako sin tapin di agaw. Ado di pinarigat din pandemya ay nay kaman kuman si dakami sin education sector enggay bakun wat nan doble mo adi at enggay namin simpon samot ay pinarigat na nan mamaistra ya din udumpay ay wada sin iskwilaan at enggay ay stay inasastikasumi sin napalpalabas ay agiw ng uray mo piga di preparation yan enggay talaga ay narigat ng maniyaman tako tan at least
na-postpone din class opening. Isu nga sin October 5 ay manrugi din makuani on modular distance learning uno blended learning para sinananak. Siya di sin kason di basic education. At amut ako ay uray pa'y sin udom ay kakabsat ako pirmi ay experience tako talaga din rigat adwani. Bakun gagangay na ay tempo para si saya sa ngam manyaman tako tan amut ako pa ididan ay uray mo sino di sitwasyon tako amut ako ay wada si Apo Dios ay say mangbanbantay si tunggal saon datako. Amut ako abo ay uray sino di pasamak udwane. Wada pa ididan si Apo Dios ay say pantalkan tako karkaro tan namnaman tako din inamag un apo tako ay Hesus Kristo. So nga udwane manyaman tako tan uray mo adita kon man asiila si personal wada tatiwa nan technology ay pamuspusan ay sa iyat ako ay man ituloy ay man asi fellowship. At din kanak sapay kuma ta mayamayat di sitwasyon di saya sa unda tako udwane yan tempo na tatiwa ay usaya sa at kumamang un Apo Dios udwani ay tempo. At manasasat ako kasin ay mandayaw na Apo Dios, mandengo sin kalina udwani ay agsapa. At laydak man ay sakbay ay irugig di panagkararag, laydak ay basaon din Salmo versikulo 1 hanggang 3. Kananas na. Manyamanak en Dios sin amin ay timpo. Kanayon ay sisya di idayaw ko. Itek ko gapu sin kinasigad na. Amin kuma ay nabibitag yan napakumbaba at denggenda yaman ragsakda. Maitapi kayon sakon taman esata ko ay mamigbig sin kinangaton Dios Apo. Man kararagta ko. Amami ay nailangitan, madaydayaw ka, manyaman kami sin edwane ay tempo, tan amumi ay uray narigat nan sitwasyon mi edwane, bagaw sin pandemya ay nay, amumi pa ididan ay sika din akin kontrol si amin Apo Dios. Yan kinwanim sin kalim ay sigasigad din planom para sin asaya sa unda kami. Yan karkaro pay ay wada dinamnama di asaya sa unda kami munamnaman mi din inkarim Apo Dios sin ipugaw mo. Sungadwane manasa kami ay mandayaw unsik sapay kuma tasik din padayawan mi at muada di basol mi wada di kurang mi Apo Dios linisam kadi sida kami tasay saya sa unda kami nawaya din Holy Spirit mo ay manubla tasay ipapasnak mi ay mangadal sin kalim ya pumigsa din pamati di saya sa unda kami. Apo Dios sik-a din mapadayawan sin udwani ay oras isunga itauli mi en sik-a din pamadayaw begaw sin manakabalin ay ngada na napumi ay Hesus Kristo. Kananta ko. Amen. Mula
isnan biyaku si bigat ngam si Jesus di pantalkak si siya'y pananamaak mumaibad di bilak ko si bigat adik kamo adiak masigurado mapasamak sinyak ko may ayuwanan Jesus titit ay pinarswan Diyos at amo kay niyang namana amin ay masapul ko adiak amoy maamag isnan biyaku si bigat ngam si Jesus di pantalkak si siya'y pananamaak mabalin ay maiarik timbyak ko isnan dagat sinlibo ay umali siyaw ni at iwata nudin ka andun tibyak ko adiak kay manamo italak kun Hesu Kristo at mapnek sandamnam ko adiak amoy maamag isnan biyaku si bigat ngam si Jesus di pantalkak si siya'y pananamaak. Mataagot ako amin. Dinasaya kapapaayan tako uno pansaksakitan dinamnam tako at man bugaw mutlang sin iyat tako ngamin ay adi mansagana sin lebeng na ay pansaganan tako. Din tapik tako udwani at mansasagana tako. Yan waday Bibliayo pakibukat yo ko sin unay Thessalonica chapter 5 verse 1 to 11. Waday lebeng na ay pansagganaan tako. Yan, kas pangarigan, no waday kasar at lebeng na man sagana tako. No waday exam, lebeng na man review tako, tan no panagi-exam, pumasa tako, tan muadi at bumagsak tako. Ay siya. Isa nga mamatiyak ay waday future event sinbiyak tako ay masapol ay saganaan tako. Yan din usa ay kamayatan ay masapul ay isaganaan tako whether we like it or not din umalian kasin Apo Jesus ay mga undat ako din kasin umalian Hesu Kristo Abu ay mangdusa sin adi mamati yan sin adal tako udwani nay din kang runa na ladek ay maawatan tako kuma uno ladek ay num naman tako sin adal tako udwani maragsakan tako mo nakakasagana tako
dubliyak maragsakan tako mo nakakasagana tako. Din sa lutsot sina at sinay, inte iyat tako ay mansasagana. Yan waday tulo ay dahil kay ibingay udwani mo intiyat tako ay mansagana. Umuna at manublata ko ay mansilbi ang Diyos ay kaman din ipugaw ay wadasin mapata. Manublata ko ay mansilbi ang Diyos ay kaman din wadasin mapata. Ilan tako sin versikulo 1 ingana 3 kanana mo may panggapay sin timpo ay maamaganda na magadi masapul ay isulat mi da kayo ay agi tan amuyo ut kay man ay bigla din umalian din apo ay kaman din dumatngan din mangakaw sin labi. Sinagaw ay doy wada di mangwani natalna di biyagda ya magaabo di pandandanaganda. Asit bigla ay dumateng di dusada ay kaman din bigla ay pandigligatan di babae sin pananakana. At adida pulos makalsot sin dusa ay doy. May waday kaiyarigan di inbagan Pablos na may panggap sin umalian Hesu Kristo. Umuna at din umalian at kaman din bigla ay umalian din mangakaw. Tan din mangakaw at adinan ibagbaga mo suno ay oras kuno agaw din unan pangakuan. Yan siyamat lang abusin man anak sigurado ay dumteng din pananakan din sa ay masikog ngam din description na abus di bigla din pansakitan din ugas na. Inibagbagan Pablos na ating kasasa di adi mamati sin kasin umalian Hesu Kristo at kanandaan mayatin biyagda. Natal na din kabibiyagda asit bigla ay umali si Hesu Kristo. At mas daw da tan adidan nakakasagana. Yan usabo ay kabiglaan da at tan bigla ay lakamon da din dosa. Tasay maawatan takwa isto at laida kay suplikar sinadin ng diferensyan di na umalian Hesu Kristo sin biyang di mamati ya sin biyang di adi mamati. Mo ilaan nyo din ay chart ay nay din summary di future event. Yan nay din timputa ko duani, nay din rapture, nay din pito ay tawon diligat, maknang din pito ay tawon diligat, wala din kanang takoan sinlibo ay tawon na manturan Hesu Kristo, isnan labaw di daga, yan din opisina na at Jerusalem, yan numakdeng di siya din mangukumana sin amin ay adi mamati. Duan pay si Satanas at maiwasit si siya at impyerno. Yan numakdeng di, wada din kanata ko ay baro ay langit yadaga. Yan manipod si di at dinamin ay mamati at makitato daan Diyos si ing anggana. Yan isnay din timputa ko udwani niya, nay din timputa ko udwani. At dinamin ay mamati, ay din inadal takod na palabas ay Domingo, dinamin ay natay ay mamati, manipod sin ng taulian Hesu Kristo ud langit, yasin kasinan, umalian, din kanata ko rapture, at matago da agano. Asipay datako ay nukas pangarigan datako ay mamati yan madasan tako din rapture at bigla boy masukatan si awak tako si glorified body asit tako pay amin manggigiddan din datako ay matmatago pa lang ya din
Nati ay natago kasin ay mamati at marapture tako amin. Lain na ibaga aptan tako si Hesus Kristo sin libuo. At siya din inadat ako na palabas ay Domingo sin Muna Thessalonica chapter 4 verse 13 to 18. Asiat din chapter 5 verse 1 to 3 at nay din ibagbagan Pablos na kasin umalian Hesus Kristo. Sin English, they call this rapture. Yan is na ay tempo, they call it the day of the Lord. Waday ng diferensya na. Ngam uray man no kamana di basta ang datakupay kana takuon din kasin umalian Hesus Kristo. Sin rapture at para sin mamati ay ayagan Hesus Kristo. Siya. Yan sinapay at din umalian Hesus Kristo ay di at para sin kadusaan di adi mamati at nay din bagbagan Apostol Pablo sin verse 1 to 3 ay kadusaan di adi mamati tan mabiglada yan adi da makalsot sin dusa ay dumteng unday datan wadas na din na ikapoy ay 7 ay dusa ay ibukbuk apo Diyos isnan labaw di daga. Iso nga rod mo ilaan tako na at din umalian Hesus Kristo para anda tako ay mamati at tasay ayagan as tako yan panratsakan tako di. Iso nga anakod kayan mo nakakasagana tako sin umalian Apo Hesus Kristo at mo naman tako di maragsakan tako. Ngam para sin adi mamati mabiglada. Yan mabiglada tan biglay lakamon da din dosa. Tan pagarup da mayating kasasada waday tal na asenso da asit biglay dumateng din dosa unday da. So nga din kayariga na di at kaman din man anak ay babay ay mo biglay man sakit din ugas na at siya din pananakana. Siya din timpo ay pananakana. Ngam mo taulian tako din na graph ay na at aminda na at kanan Pablo on adi tako amuna. Adi tako manipod sin rapture ay nay ingana sin sna ay tempo sin kagungunaan di mamati od langit ya din kasar od langit uno din aminda na ay pasamak isnan labaw di daga ya din mapasamak sin timpun di 7 years o tribulation uno din tapina aminda na at adi tako amu bigan mo sinuay oras mo sinuay agaw mo sinuay tawon. Waday din nga kay istorya ay idi 1984 kanood Manila at waday usa ay nanitdo ay inbagada ay umali kasin si Hesus Kristo sin buwan di Oktobre sin 1984. Isu nga din adadu ay gimong di mamati at idi at nanpanik da isu nga nanpanik baying da. Yan intihak na di. Yan no parang datako ay mamati adi tako man panik tan kanan Apostol Pablo nang ito no umalis si Hesus Kristo isalakan nas datako yan adi tako lakamon din dosa. So nga mo nakakasagana tako at maragsakan tako. Adi kaman din adi mamati ay mabiglada tan biglahay lakamon dadin dosa. May at sino din application na on datako num naman tako ay bakon takon biyang ay mga muno pigan ay oras agaw uno tawon din umalian Hesus Kristo. Tan muwada di ipugaw ay mangibagbagaan umali kasin si Hesus Kristo sin kamana na ay oras, kamana na ay petsa, kamana na ay tawon. Conclusion tako sti at kulto di ay itdo. Adi tako mamati. Tandin kanan Pablo at adi tako amu mo pigan. Siya. So nga din importante on data ko at amu tako ay umali si Hesus Kristo.
Yan, importante yun datako ay gaputa, umali si Hesus Kristo at mansagana tako nga rod. Siya, apay nga mansagana tako. Tan inarig Apostol Pablo din biyag di mamati ay wada tako sin pata. Yan mo, wada tako sin pata, wada kaibagana ay kabibiyag tako. Kuma, may ilan tako sin verse 4. Ilan tako sin verse 4. Yan na 5. Kanana, so nga no, para sin adi mamati at umugyat da, tansya ka dusa, timpun di ka dusaan da niya, ngam kananas napay, unda takoy mamati, ngam da kayo pay ay agi, laton ay adi kayo mas daaw sin dumtengan din agaw ay doy, ay kamahan din nakas daawan yu, mo bigla ay sumawang di mga ko, tan bakon din mabulingot din kadanyo. Tan sinilawan Dios tinumnum tako amin ay mamati. Isu nga bakon din mabulingot uno labidi kadan tako muadiet din mapata uno kaagawan. Ilan tako din usahay kasasa takos na imbagan Apostol Pablo, pinilin Apo Diyos datako ay maisalakan. Pinilin Apo Diyos datako ay manbiyag sin mapata. Bakon takoon wada sin mabulingat. Tan din wada sin pata at manubublada. Din wada sin labi at masusuyip din ipugaw. Yaman betbeteng din ipugaw. Sidi sa din normal ay amagan din adi mamati sin labi. Masusuyip da, yan man betbeteng da. Nya, ngam dataku ay mamati at yung kayarigan takupay at kaya rigat ako ay yat ay mansasagan at kamandin yat ti ipugaw ay manuublasin kaagawan. Yan mabasa abos na din verse 6 to 7 mukas ano din yat ako ay mansagana. Kanan Pablo sina ilaan tako. Musyadi adi takon unudan din ugalin din adi mamati ay kamandin nasusuyop muadi at mansasagana tako, yan itpo tako abon awak tako. Tan din labi di kasisipan di ipugaw, ya din panbutbutungan di makabuteng. Sino iyat tako ay mansasagana? Ay kanan Apostol Pablo. Din usa ay iyat tako ay mansasagana, din iyat tako ay mangitpesin awak tako. Din kali ay mangitpesin awak at wada kay konektara na din mo uno kay kontrasa na di sin usa ay makabuteng ay ipugaw siya. Din usa ay makabuteng ay ipugaw at agay kabaulan na ay mangitpesin awak na. Tanlay din na ay man iniinom. Ngam datako ay mamating kayarigan na at wada self-control on datako. Tandin usa ay lamos di ublan di Espiritu Santo sin biag tako at self-control uno din pangit puan tako sin awak tako. Yan inadal tako din may panggap sin pangit puan tako sin awak tako sin napalabas ay Domingo may panggap sin kananda ang sexual life tako niya at din numnum din adi mamati may panggap sin sexual life at kadudugis din amaganda. Tan din amin ay mga amag sin sexual activity outside marriage at kadudugis di sin pangilan Apo Diyos. Yan para sin adi mamati din kadudugis sin pangilan Apo Diyos at siya din panragragsakan da. Iso nga rod kanan Apostol Pablo un bakon takumat un pagano. Mamati tako. Yan itput ako kumadin awak tako asasayat ay mangisagana sin umalian Hesus Kristo. Lain na ibaga din pangitpuan tako sin awak tako din iyat tako ay mangdisiplina sin awak tako. Nalinis kumadin kabibiyag tako. Ilan tako kumata bakon tako lang adi amagan din kadudugis muadat masukatan sin sigad
si panlaydan Apo Diyos. So nga, nadat ako sinapalabas ay iniyat ako ay mansagana. Pakunta ko lang dukugan din dati ay lawayam amagan tako muadi at sukatan tako si sigad. So kanan Apostol Pablo at mataptapian kay kumadin sigad ay amagan nyo. Siya din nadat ako sin napalabas ay agaw. Isang rod, may latakos na ay partin din iyat tako ay mansagana at din iyat tako ay mangayuan sin testimony tako. So nga rod, maminsan kanan tako narigat tin iyat ay mangitpusin awak uno. Narigat tin iyat tako ay manbiag si say na santuan unalintega kabibiyag niya autot uwadi. Ngam bugaw sin Espiritu Santo ay wadang datako posible ay manbiag tako sin kamana de standard on Apo Diyos. Yan din panresultahan na di at maragsakan tako mudumateng din agaw ay umalian Heso Kristo. Tan magay panbabainan tako bugosin bat magadi may pabasol natako. Siya iso nga kasin maragsakan tako mo nakakasagana tako. Yan din may kadwa ayat tako ay mansagana at ipapasnap tako ay umunod ang Diyos ay kaman din iyat di soldado. Ipapasnap tako ay umunod ang Diyos ay kaman din iyat di soldado. May udkaon yan at may arik tako ay wadasin isungaror itpot ako din awak tako mansilbit ako on Apo Diyos amagan tako din lupungay amagan tako ay maikari sin ipugaw ay wadasin yan udwa niya po at kanan Apostol Pablo at ako ay mansagana sinumalayan Apo Heso Kristo at ipapasnap tako ay umunod on Diyos ay kaman din iyat di soldado. Wada ng diferensya na din kabibiyag di soldado ya sibilyan. Din gagaran di soldado at tasay unudo na din panlaydan din amo na. Din ublan di soldado at tungpalo na musunun ibagan din opisyal na. Yan siya lang kumabo undat ako. Naman tako ay si Apo Diyos numan pa'y amata ko, numan pa'y gayem tako, naman tako abo ay siya at siya din apo tako. Lay doon na ibaga, lubong na ay unodon tako, musunodin ibaga na ay amagan tako. So maisuplikar sina verse 8 to 10. Ngam datako pa'y at wada tako sin kaagawan. Isu nga itpo tako kumadin awak tako. Ipapasnap tako abu ay mamati ya mangipailas lahat ng Diyos. Ya sinib atako. Tan din pamati ya lahat tako at kaman din pansalida di pagaw di soldado taadi lesken di lawa. Itultuloy tako abo ay mannamnama sin kaisalakanan tako. Tan din namnama tako ay nay at kaman helmet ay mangsalida sin tuktok di soldado. Verse 9. Tan adimot pinilin Diyos datako ta namusan tako di dusa muadi at ta maisalakan tako bugaw on Apo Heso Kristo. Natoy siya para undatako tasay ulay mo natoy uno doday matmatagot ako sin kasinan umalian makituto tako siya. May kanakot kao yan untit tako ay mangitpo sin awak tako. Yan inarig na din biyag di soldado ay kamana di kumadin iyat tako ay mangitpo sin awak tako. Malagip ko din usay kapsat ako ay pulis sin kakalis mi sa ay ayam mi ay man bilyard niya
yan namisan udwani at inawis ko siya tang kami kumamanaan si Bilyard. Kasi at kananay mo ng mangwanin sa kanang pasinsyatan na ngay pulisak udwani. Yan din advice na kami at numapalin kumat. Adi kami makitap-tapi sin maamagan di si civilians in public places. So okay, kana iman. So siya din niya, yan mukamana di biyag di soldado at uno wala sing kapulisan. Nung naman tako abu ay as usay mamati at nung naman tako ay usa tako ay kaman soldado na Apo Hesu Kristo. Yan enti at tako ay mangipaila sin yat tako ay mansagana un mangit po sin awak tako at binasa tako kao yan sin verse 8 Gana 10 ay ipapasnak tako ay mamati. Laydo na ibaga musinudin pinati tako may panggap sin sigad ay damag ay si Hesu Kristo at siya din mangisalakan undat ako bugosin natuyana yasin kasi nang natagon at siya din putputan tako ay pamati may panggap sin kaisalakanan. Ya tapi na din amin ay itdo Apo Diyos ay mapusin kanina at siya lang kumabo din unudan tako. So ipapasnak tako ay unudan di. Usapay at ipapasnak tako ay manglayad on Diyos. Yasin ipata ko ay mamati. Yan di kay ganana sin iyat tako ay manglaylayad sin unapo Diyos. Yasin ipata ko ay mamati at kaman din kaman salida ay mangprotektar sin pagaw tako. Irarig Apostol Pablo na ay din usay soldado ud idi at waday salida ay din kanan daw shield niya nga unda makigubat yan waday mangpana unday da at say pangsalin da din salida ay na adi yun adi da matamaan sin pana tan din awak ay na at siya din nalaka ay target di pana yan mo waday salida at adi ka matamaan. Yan arig Apostol Pablo sina ay din lahat ako on Diyos yasin uno din pamati tako sinamina ibagbagana at siya din kayarigan din salida. Kananabo na itultuloy tako ay mannamnama. Laydo na ibaga, dinamnaman ta kay umali kasi si Yesu Kristo. Imong santa ko, dinumnum ta ko ay dinaminem, amagon ta ko at gaputan namnaman ta ko ay umali kasi si Yesu Kristo. Yan din namnama ay nay at kayarigan na din helmet ay mang protektar sin tuktok di soldado. Laydo na ibaga ay din namnama ta ko ay nay at siya din mangidawa si direction sinamin ay amagon ta ko. Tan mo adi umali si Hesu Kristo. Tan mo magadi kataguan kasi din natay. Ay siya mo way silbi na din na mamagan takuduan. Maga. Yan gapot numatay tako o matagot ako kasin yan ilan tako si Hesu Kristo. Gaputan namnamang tako di waday silbi na din na mamagan tako udwani. Ay siya. Iso nga rod Kung ilan tako din binasa takot kanyan sin verse 8 to 10 man iyaman takon Apo Dios tan mo ilan tako sin kanana sin verse 8 taulian tako sin verse 9 pa ilan tako sin verse 9 kanana tan adimet pinilin Dios datako tasay namuson tako din dusa mu adi etta maisalakan tako bugawen Heso Kristo. Natay siya para undat ako, tasay ulay mong natay unududay matagot ako, sin kasinan umalian, makitoto tako siya si ang gana. Maniyaman takon Apo Diyos, tan pinili nas tako, tama isalakan tako babaunon Hesu Kristo. Maniyaman tako tan mo kasin umali siya, at bakon takon tasay madusa. Bakon takon lakamon din pito ay tawon di ligat muadi at makitoto takon Jesus si gana. Manyaman tako abutan kanan Apostol Pablo on ulay matay uno duda matagot ako na isasalakan tako pay dudan
panggap sin kaisalakanan at sigurado ay nasasalakan tako, bugaw sin namatian tako on Heso Kristo. Lain na ibaga, uhuray mo sinuri mapasamak undat ako na isasalakan tako pay didan. Magapulos di makaisian undat ako an Dios. Amen. Manamin tako ko day. Siya na din sa kamayatan ay kasasad tako ay mamati. So nga taulian tako, maragsakan tako mo nakakasagana tako. Yan din may katlo, yat tako ay mansagana at itultuloy tako ay manasilayad, ya manasipapigsasin pamati. Dubliok, itultuloy tako ay manasilayad, ya manasipapigsasin pamati. Kanana sina verse 11. Isu nga itultuloy yu san inyaat yu ay manasiliwliwa ya manbibinadang ay mangipapigsasin pamati yu. Din laydak ay maawatan takos na i-underline tako din kali ay itultuloy. Nya itultuloy apay nga itultuloy tako ay manasilayad ya manasipapigsasin pamati apay awod iman tana gandat na ay waday kadismayaan tako partin din biyak tako din kadismayaan waday kadismayaan waday ligat ay dumateng sin biyak tako bugaw sin pamati tako. Yano dumateng din kadismayaan, uno ligat ay dumateng sin biag tako. Din kanan Apostol Pablo, itultuloy tako pay. Didan ay manasilayad, ya bibinadang. Magay solusyon di kadismayaan. Muadiat itultuloy tako ay manasilayad, ya manasipapigsasin pamati. Din usa ay gapu apay nga din gimong di mamati at mantultuloy ya umad ado sin intero ay lubong at bugotan din mamati at itultuloy da ay mga kasaba itultuloy da ay mandaydayon apo Dios itultuloy da ay manasipapigsa ya manasilayat sin ibada ay mamati. Numan pa adu kay man abudi may ilaw tako ay mamati ay adidan itultuloy nya. At usadi ay kasasag-ang ay mapaspasamak ay may ilaw tako sin ibata ko ay sin udo may ibata ko ay mamati. Ngam na ay parang datako ay mamati. Din usayat tako ay mansagana sin umalian ni Hesus Kristo at itultuloy tako din ammo tako ay amagen ay impaublan ap Dios undat ako. Wada tinudom undat ako at tinublahay am amagem udwani at sik alaang di mabalin ay makamag sidi. Uno singimo tako isnan LTCB at musinudin akem ay ublayan na italakon sika at pakasik alaang din mga amag sidi. At normal ay waday kadismayaan. Tanong maminsan din ang amagan tako ay mandayaw, yaman silbiyon apo Diyos at siya din mangdilawan di pugaw undat ako. Maminsan magadi mang appreciate sin amagan tako. Ngumura man no underappreciated tako sin ublay talak apo Diyos undat ako. Naman takay si apo Diyos paidudan din manggungguna ya mangilila sin amagan tako. Siya sinusay bandabo din iyat ako ay manasipapigsa sin ibata ko ay mamatit maminsan kasapulan ay i-appreciate tako dayda. Siguro din usa ay kulang ay amagan tako ay mamati tasay mapapigsa din ibata ko ay mamati at din iyat tako adi tako iman appreciaran uno recognize din ubla am amagan da. Waday usa ay dinga kay istorya may panggap sin usa ay businessman. Tan din usa ay businessman anay at na
mansilsilbihan Apo Diyos babaon sin mangidaw-daw tana sin kasapulan din gibong din mamati. Na iyan siya si kabaulan ay manidawat si pilak para sin ublan Apo Diyos. Saya maamaga na asit way udom ay nang dilaw si siya yan kananda on magay silbi na din ang amaga na. So nga tinawagan na din pastor yan imida sin usay pankapen at nan istoryada. Yan kanana imon ay nangwani sin pastor. Pastor, lain ko ay dengen unsik nga din am amagak ay nay at I am not crazy. I mean, there are people inside the church nga a simple appreciation enables them to continue forward. There enables them to pursue din ubla ay talak Apo Diyos under uray mo waday kadisdismaya. An din iyat ako ay mansagana kasi umalian Apo Jesucristo at waday responsibilidad tako. Waday Christian duty tako sinibata ko ay mamati ay manglayad undayda mangipapisasin pamati da. Usa abo ay iyat ako ay mangipapigsasin ibata ko ay mamati at din iyat ako ay church gathering. Numan pa timput ako doon ay pandemic at mabalin na isa kadismayak mukas pangarigan ilak din i-record ko ay sermon yan numan live sin Facebook o may upload na sin Facebook ya ilak ya agadi man buya mabalin na madismayak mo at atik di man buya mo i-compare ko sin udom ay man i-broadcast in worship service that adu da iman yan mayat di no i-compare ta ko at mabalin ay say kadismayan ta ko mo arita anadan so nga rod encourage ko matlang da kayo that is not for me but for all believers nga if you are watching online maybe it's enough ay mang-comment kayo and say I am here amen man-comment ako sin worship gathering tako through online to participate niya so that people know that you are watching, you are listening and sa iyat tako mutlang ay manasa papigsasin pamati tako. I think I mentioned this previously kana iman on do not underestimate church attendance. Tanay din usa ay mangpapigsa sin pamati din usay mamati mo mailila na din ay mangitultuloy ay mansilsilbihan Apo Diyos ya mailila na ida sin pangimungan siya. Okay, so nga rod to conclude dinay ay adult ako duan at naman tako umali kasin si Hesus Kristo. Yan nung umali kasin si siya at isalakan nas datako. Yata say gungunaanas datako. Yan mo nakakasagana tako at maragsakan tako. Yan kang runan ay adult tako at maragsakan tako mo nakakasagana tako. Yan din umuna, iyat ako ay mansagana at manublat ako ay mansilbihan Diyos ay kaman din wadasin mapata. May kadwa, ipapasnap tako ay munudon Diyos ay kaman din iyat di soldado. May katlo, itultuloy tako ay man asilaya, man asipapigsasin pamati. At lain ako da ipaila na din tapin di mapasamak sin umali ay timpo. Nay niya, nung mailayos na, at din kasi nung umali ang Hesus Kristo, numakdang din rapture, at sino mapasamak od langit, nay din kananda on bimasit. Din bimasit ay nay, at
din manggunggunaan Apo Diyos sin amin ay mamati in sigun sin iyat da ay nan silsilbi sin kawadadas nan labaw ti daga. Yan sin tempo ay na mo ilaan tako udlang at nay di mapaspasamak ngam no ilaan tako pa isnan labaw di daga at dusa din lakaman din ipugaw. Yan no makdeng ay gunggunaan Apo Diyos si datako at nay abo din mapaspasamak dataku ay ekspektaron tako. Maiarig ay waday panselebraran tako ud langit ay kaman kasar. Yan na sintimpun di kasar at narag sa usay kararagsakan na ay event sinbiag di ipugaw. Yan munan sa sagana tako sindumteng ay kasar at maragsakan tako ay pasya. At siya matlang kumadi niya. Mga kanakot kao niyan, ang gaputan, umali kasin si Yesu Kristo, at tasay gunggunanas na tako. Tasay man-celebrate tako sin inamag Apo Diyos paron da tako langit ay kaman celebration di kasar. Siya at mo nakakasagana tako, datako matlang di manglakam sin ragsak ay dawdawat Apo Diyos. So nga maragsakan tako, mo nakakasagana tako. Mangkararag tako. Apo Diyos ay amami, manyamang kami sin maya-mayat ay inkarim parang da kami ay mamati. Tan mo sin lubong ay nahay at sa ilaan da din laway mapaspasamak, umag-agyat da nga mo da kami pa'y Apo Diyos mo naman mi din katatuan din kasingkan umalian tapno isalakan mo da kami at siya tatuwa din kamayatahan ay namnama mi Apo Diyos. Manyaman kami Apo Diyos sin pribilehiyo ay dawat mo da kami tapno da kami din manbalin si ipugaw mo ay mangit-ek uno mangibaga sin sigud ay damag tapno adupay di mamati en sika. Manyaman kami Apo Diyos sin pribilehiyo ay manbalin si ipugaw ay wada sin pata. Manbalin si nasantuan ay ipugaw mo. At tingkararag mi nga rod Apo Diyos at sapay kumatabadangam da kami mangitultuloy ay mangamag sin lubong na ay amagan mi ay talak mo da kami. Tasay mo umali ka at gunggunaam si da kami ay may basar mo't lang sin inkarim. At sinay Apo Diyos, yaman niya kararag mi. Sin ngadan Hesus Kristo ay Apo mi. Amen tako'y mangwani. Amen. Madahil sa Apo Diyos.